Hello and welcome to Kingsgate ที่พิจิตรเนี่ยพื้นที่ของจังหวัดทั้งจังหวัดในประมาณ 4,000 กว่าตารางกิโลมีบริษัทที่รับประธานบัตรทำแร่ทองคำในนามที่จดทะเบียนในประเทศไทยชื่อว่าอัคราไมน์กับชื่อเมืองชื่อว่าเมืองชาตรีเป็นนิติบุคคลทั้งสองชื่อในเรื่องเดียวแต่บริษัทที่อยู่เหนืออัคราไมน์เนี่ยชื่อบริษัทถ้าเข้าไปในเว็บไซต์นะคะ www.kings นะคะแล้วก็ ChatreeMining เป็นบริษัทของออสเตรเลียบริษัทนี้มีสัมปทานทองคำ3ประเทศที่ชิลีที่ออสเตรเลียซึ่งบริษัทประเทศของตัวเองแล้วก็ไทยปรากฏว่าเขาเข้าไปในรายงานประจำปีรายงานการเงินแล้วก็ PowerPoint Presentation กับผู้ถือหุ้นที่เมืองพิจิตรเนี่ยเขามีพื้นที่สัมปทาน 1,300 ตารางกิโลเมตรพิจิตรมี 4,000 กว่านะคะเท่ากับ1 ใน 3นะคะของพื้นที่จังหวัดเนี่ยเป็นพื้นที่รับประทานน้ำมันแร่เป็น 800,000 ไร่ถ้าเทียบจังหวัดชัยนาทกับอุทัยธานีซึ่งมีพื้นที่ประมาณ 4-600,000 ไร่เท่ากับมีการให้ประทานบัตรทำแร่เนี่ยใหญ่กว่าจังหวัดทั้งจังหวัดในบางจังหวัดและการทำแร่ทองคำเนี่ยต่างกับเจาะน้ำมันนะคะคือต้องขุดเจาะผิวดินลงไปถ้าเราเข้าไปใน Google เนี่ยนะคะแล้วก็คีย์จังหวัดพิจิตรแล้วก็สแกนดูทั้งจังหวัดจะเห็นภาพแปลงเหมืองแร่ขนาดใหญ่นะคะแล้วมีน้ำเขียวๆอยู่ยอดเขาอันนั้นคือน้ำไซยาไนด์ที่เอาไว้สำหรับสกัดแร่นะคะเพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยก็ทำรายงานว่าประเทศไทยเนี่ยเป็น low cost gold producer เราก็เลยสงสัยว่าทำไมเขากล่าวเช่นนี้ปรากฏว่ารายงานประจำปี 2553เขาก็ทำรายงานย้อนหลังไปทุกปี3 ปีติดกันนะคะต้นทุนการผลิตต่ำลงเรื่อยๆผลผลิตสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กำไรจากทองคำสูงขึ้นเพราะราคาทองคำสูงขึ้นแล้วพอเทียบ3 ประเทศเนี่ยประเทศไทยเป็นส่วนผลิตที่สูงกว่าทั้งออสเตรเลียและชิลีพอเข้าไปดูในรายงานของกรมทรัพยากรพื้นฐานและเมืองแร่ปรากฏว่าประเทศไทยในปี 2553เนี่ยผลิตทองคำได้ 4.4 ตันนะคะมูลค่าประมาณ 5,400 ล้านบาทแล้วส่งออกสักครึ่งหนึ่งแต่เงินค่าภาคหลวงเข้าประเทศนี่คือ 410 ล้านบาทอันนี้เป็นรายงานเป็นทางการนะคะเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรพื้นฐานและเมืองแร่ในรายงานของ Kingsgate เนี่ยบอกว่าการขุดเจาะทองคำในประเทศไทยเนี่ยต้นทุนประมาณ3 เหรียญออสเตรเลียนะคะส่วนถ้าเจาะที่ออสเตรเลียต้นทุนประมาณ20 เหรียญอันนี้คือเหตุผลของโรงพอร์ตและการขายของเขาแล้วก็คิดว่านี่เป็นตัวอย่างนะคะว่าประเทศไทยนั้นเสียเปรียบในการเจรจาระหว่างประเทศในการเจรจาของการ operators to ensure an even flow of ore and to prevent blockages by large boulders. Crushed ore is fed by conveyor to a stockpile and from there onto a second conveyor for delivery to the grinding mill. The grinding mill is a large drum-shaped vessel containing metal balls which assist in reducing the rock to 75 micron size. The SAG mill product is pumped to a set of cyclones which ensure only the finely ground material proceeds to the next stage of the processing, with coarse material returning to the SAG mill. The crushed rock is fed into the first of a series of 7 tanks where, by the careful balance of chemicals, the gold and silver is dissolved from the rock, then adhered onto carbon particles while the ground rock particles flow from tank to tank. The carbon with the adhered metal is removed from the first tank and in special confined vessels the metal is stripped off using a strong cyanide solution. The barren carbon is regenerated by heating for reuse in the tanks. The metal containing liquid is pumped to the electrowinning cells housed in the gold room, where an electric current causes the metal to be deposited onto large cathodes as a black sludge, which is then washed off, filtered and dried, ready for smelting.
This is carried out in a large furnace, and when the metal is sufficiently fluid, bars of combined gold and silver doré can be poured. Cyanide is used in the 7 leach tanks to dissolve the metal from the ground rock. Before the leached ground rock is released to the tailing storage facility, the remaining cyanide is reduced in the cyanide reduction tank to levels that are safe for wildlife. The detoxified ground rock is pumped as a slurry through a pipeline surrounding the tailing storage facility. It is released into the facility through outlets spaced around the perimeter. Different outlets can be opened in turn to ensure an even dispersion of the tailings. Water is rapidly drained off the slurry, leaving the ground rock, or sand, to dry out further. A variety of bird and animal life use the area as a habitat and water source. Excess water is returned by pumping to the process plant for reuse. An on-site laboratory is equipped to analyze rock samples from the pit and daily samples from the processing plant. A well-laid-out office houses the management and staff, where they are able to discuss plans for mining and processing on a regular basis. A first aid room is attached, and an ambulance is also available for emergencies. Many extra buildings have been erected around the site, including stores areas and workshops. ChatreeMining provides a meal at the canteen for all personnel each shift. This facility is provided by local contractors. An external contractor is responsible for all mine security, including access to the site and internal security. A higher security level is provided for access to the plant site, and higher again for the gold room. ChatreeMining built an electrical substation near the mine site to provide reliable power from the Thai grid for the plant. The mine is self-sufficient in other services, including water. A modern world-standard gold mine has been constructed by ChatreeMining in rural Thailand. Employment and expertise have been increased in the local area and will continue to be a feature of life to the benefit of the local community here for many years to come.